haino hai lamsogo mukumu TV nai tongnai joto khapangni takutei bukuk songno tini haino hai tubui phayuka Tripura hasteni ketal Kungbara Mwsanai Bodol dance group abo haikeno o Kungbara Mwsanai Bodol ni bisingtei musamung rok nai mannai kokborok cultural musamung kokborok modern musamung Hindi musamung rokno karibo tei dal bidal musamung rok abo haikeno musamungni logi logi sound bo nangkha hinke haino sound bo logi mannai sorda electronic sound no abo haikeno kisasa rangni mari bai Kungbara Mwsanai Bodol bai Nani Muchungwi Tong Kha hinke screeno kokduk number rejak tongo a number bai kerengei Mano number engkha 8414868516 o numbero contact haikeno norokmani thangnai Kungbara Mwsanai Bodol dance group no Kungbara Mwsanai Bodolo musamung simi tonglak rechabmungbo haino norok logi mannai abo haikeno musamung bodolni thai engkha korbuk gumoti Tripura abo haikeno Kungbara Mwsanai Bodol bai Nani bagwi tei waisa jotono koimung yafar phiro